Maksud istri saya tempat piknik. Nek lama-lama bener ya kayak pela-pela. Jadi gini Pak. Iya. Kita berdua ini gelandangan. Iya Pak. Kok gelandangan gemuk? Lu tau konsep gelandangan gak sih lu? Ini kita gelandangan ini. Lah, ketawa. Lah kenapa? Kayak tempolong siri lo. Paksa lagi Ani. Lu sekarang gua tanya sama lu, lu kalau jalan-jalan sama Ani paling banter kemana? Kemana? Pasar Induk. Paling Keramat Jati. Kasih tahu, Bos. Aku mengajak kekasihku antara New York, Milan, Prancis, Itali. Itu daerah fashion semua. Lu tahu keluarganya dia semuanya di luar. Di luar ingatan. Di luar negeri. Di luar negeri. Gimana nih? Saya telepon Ani nih. Ani telepon. Coba telepon. Boleh saya telepon Ani? Silakan. Telepon tuh. Ani. Halo. Ah, Bisa bicara dengan Ani? ah. Salah sambung. Ya, masa sih? Salah sambung. Coba kamu nelfon. Halo, Bisa bicara dengan salah sambung? Sarah Asari. Ya. Masih inget aja. Oke. Ya, aku datang. Apartemen nomor berapa? 24. Ya, aku datang. Aku nggak lupa aku minum. Oh iya. Oh, lemari belakang yang diangkat. Oh iya. Cuma ngangkat lemari. Lemari. Maksudnya apa itu? Maksudnya apa itu? Itu tuanya. Maklum ya, kalau tuanya begini, mudanya. Lu siapa? Lu siapa? Parung. Anda berdua siapa? Kenalin Pak. Saya Rohman. Kok Rohman? Iya. Diikat. Saya suaminya. Nama saya Rohimah. Kok kebalik? Kenapa? Lu tahu konsep nama gak sih? Cewek itu biasanya Rohimah, yang cowok Rohman. Ah, namanya udah muda ya jadi Iya. pikun. Tua. Ah, nggak mau lu aja tua, gua mah masih muda. Ya maklum aja kalau kita sering terbolak-balik. Maklum dari muda kita sering gonta-ganti posisi. Enggak, maksudnya Ini siapa nih? Kamu nyinggung saya ya. Posisi saya Saya sama Ibu ya? kakek cuma mau cari tempat Pak. Bu, maksudnya Tempat begitu dia. Ibu, Gimana sih Pak? maksud istri saya tempat piknik. Nek lama-lama bener ya kayak pela-pela. Jadi gini Pak, Iya. kita berdua ini gelandangan. Iya Pak. Kok gelandangan gemuk? Lu tahu konsep gelandangan gak sih lu? Ini kita gelandangan, ini kita gemuk bukan karena makan Pak. Kenapa? Ah, gimana gak makan? Ini saya tuh manusia gelondongan berdua Pak. Lu gelandangan apa gelondongan? Kalau Kata saya, sapi. kalau saya gemuknya karena makan Pak. Kalau ini karena dosa Pak. Udah nggak bisa ditahan lagi Pak. Kita boleh numpang tidur nggak di sini? Nggak bisa. Bos, kesian mereka Saya nggak ini. ngerepotin Bapak kok, saya bawa kasur sendiri. Bukan masalah bawa kasur sendiri. Nanti lu nggak punya kaca apa di rumah? Kenapa sih? Kan nunjuk-nunjuk orang kasur enak aja. Udah jangan pemarah selimut sini. Tapi kan kita cuma nyamar doang di sini. Ini jangan ngomong-ngomong kalau kita nyamar. Emang tadi gua ngomong Kedengeran. Enggak, kita jadi nggak denger. Oh nggak dengar. Ini mereka kapan Oh, iya. bebasin ini? Ini ceritanya yang orang kaya yang nyulik. Ini cerita orang kaya Iya, gue banget. diculik sama dia. Ah bohong. Kalau orang kaya pasti udah minum obat tinggi lu. Udah. Coba diselesaikan. Kesian, udah kesian. Jadi Pak boleh nggak nih Pak? Saya berdua nginep sama istri Nah, saya. saya curiga lebih baik Maklum diikat Pak, aja berdua. dari muda saya tuh belum pernah sempat bulan madu. Sama dia. Ya udah di empang saya aja. Wah, Bulan madu dia cemplung di empang. Nyanyi. Nyanyi naon, saya mana bisa nyanyi. Jangan gitu. Oma nggak ada Sundaan. Saya kan aslinya bukan penyanyi. Oma bukan Kabayan. Orang bukan penyanyi. Logatnya jangan Sunda. Ya tapi kan aslinya saya bukan penyanyi, Bapak. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kumaha damang? Dikasih tahu susah bener. Ini penonton udah rame, jangan sampai protes ntar. Ya kumaha orang bukan oma kok disuruh nyanyi. Aduh, ini gimana ntar pada ribut tuh. Masa saya Intro, bukan penyanyi? intro, biar dia nyanyi. Intro dulu, intro. Lagu Coba apa nih? intro lagunya. Intro dulu. Kernaon, Hah? ya kernaon. Terahu. Saya bisa nyanyi, Pak. Saya bukan penyanyi aslinya, Pak. Saya kan tukang sapu. Ya tapi kan lu dikasih duit. Kita bisa disambitin nih sama penonton. Lah iya. Habis bagaimana orang saya nggak bisa nyanyi kok dipaksa Nyanyi bisa, apa kek? Lu masa waktu orang nggak pernah dinyanyiin memang lu? Nah, itu kan lain, Pak. Ayo, Ini kan saya nggak bisa nyanyi, dipaksa juga tak bisa nyanyi saya mah. lu nggak bisa ngadu ayam doang. Lain bukan, bukan saya, Pak. Lain. Ayo. Euy. Balik kabelet, euy. Aduh. Gimana Malah sih? mau pipis. Ah. Balik kacai, Pak. Hah? Teu nahan nu ieu. Geus di ujung. Ini bahaya nih. Tapi Ntar aja. geus tanahan nih, Pak. Hah? Geus di ujung, euy. Ujung iket me karet. Bahaya ini. Lu kira es mambo? Udah pokoknya nyanyi apa aja, Roma cepetan. Begadang. Kamana bagadang. Emang golek Asep Sunarya? Kita kemari ingin memberikan sesuatu informasi. Informasi yang akurat. Mau? Lu nemu di mana? Sama lagi seorang ngasih umuman. Saya perkusi. Nah ini ya. Mungkin bisa dites. Ini alatnya canggih. Ah, coba. Diapain lagi? Enak. Mulai hari ini yang namanya siapa? Aroma. Aroma nggak ada lagi. Roma yang Nggak asli palsu. udah kita culik. Culik. Ini rumah palsu. Palsu. Imigrasi nih. Dia adalah Roma palsu. Karena sekarang banyak yang malsuin Roma ya, Bos. Iya. Roma yang asli. Wah, lu sepanjang ini aman lu ya. Iya. Sering-sering bak main bak. Cempok. Ngaco eh. Kasih tahu informasinya. Pokoknya Roma Irama yang ini palsu. Yang asli saya cul. Culik. Culik. Yang Maksud asli maksud